Fajar. Hadis mah nggak ada. Iya. Kasih itu lagi. Antrian Cepaka. Ini anggota juga nih. Soal tadi kan. Ini anak gua udah dikasih nasi. Aduh, aduh, gimana ya, aduh.